Туртас биһиэхэ Саха сиригэр соҕуруу дойдулартан, ол курдук Амурскай, Иркутскай уобаластартан кэлбит кыыл. Археологическай хаһыылар кэпсииллэринэн бастаан Алдан, Ленскэй, Өлүөхүмэ сиригэр-уотугар олохсуйбут. Кэлин Хаҥалас улууһугар дьон бултаан аһаан олорбуттара биллибит. Билиҥҥи кэтээн көрүүнэн Саха сирин хаара чараас өртүгэр алаас сиргэ сөбүлээн олохсуйбут холобур Илин эҥэр улуустарыгар, онтон Бүлүү улуустар хаардара халыҥ буолан ол диэки аҕыйах бэлиэтэммит. Ол эрээри хас да сыллааҕыта хоту улуустарга Анаабырга Үөһээ Дьааҥыга эмиэ тиийбитин туһунан кэпсэнэр. Бу биһи туртастарбыт миграциялаабаттар этэ буоллаҕа дии. Только бу уһуннук олорон баран диэбит курдук эптече оседла олорон бараннар эти 2004 сыллаахха бары билэргит буолуо. Өрүһү туораан алдьархайдаах улахан миграция буолбута. Туттас бэйэтэ өлөн хайа. Илин эҥэртэн бу бэтэрээ биэрэккэ кэлбиттэрэ. Вот ити курдук туохтар бу кэнники иһин бааллар. Кочевка диэн барла дии эптэ. Миэстэлэрин хаҕырыталлар. Онно сорохторо ити маассабай оҕус сүүһүнэн туртас били хамсыыр кэмнэр эмиэ бааллар. Кыыл генетикатын үөрэтээччилэр этэллэринэн, Саха сирин туртастара булкаас ханнаахтар, кинилэр Алтай туртастарыгар ханыылыыллар. Онтон холобур Урал кыыллара көрүҥнэринэн быдан улахан буолаллар эбит. Аны туртас аһын кэпсиир эбит буоллахха, бэс тыалаах сиргэ үчүгэйдик аһаан тото-хана кыстыыр, талаҕы, лабыктаны, отун умнаһан хаһан сиир. Хаар халыҥ буоларын эрдэттэн билэн, соҕуруу диэки көһөн биэрэр эбит. Кэлбитэ үйэ аҥаарыттан хаҥа оттоҕо дии эптэ. Манна кыыл таба курдук кини былыргы дуу, тайах курдук дуу манна тыһыынчаны аһылынан биһэ йылҕабытыгар үөрэммит кыыл батах буолла. Арый хоҕуруу сылаас сиртэн кэлэн аһылыгын иин уларытан кини билигин манна адаптируйса буола сылдьар кыыл диэххэ сөп буолар. Туртас ииссэр ыйа атырдьах ыйыттан саҕалаан балаҕан ыйын бүтүүтүгэр диэри оҕолонор бириэмэтэ ыам ыйа. Олорорун тухары биэс оҕоҕо дылы төрөтөр, ортотунан икки оҕолоох буолар. Куобах курдук диэбит кыллыр түргэнник этэр атын кыллардар тайахтаар, кулаһайдар диэбит курдук ол иһин түргэнник ити туохха ииссэр бириэмэтигэр киирэр. Бу быйыл төрөөбүтүн эһиилгитигэр ылан төрөөтөөн уже икки оҕонон төрүүр эптэ. Онда үстүү оҕолоох туртас элбэх буолар. Хин балайда түбэһэр оннук. Тугунан аахтаххына түөттүү оҕолоохтор эмиэ бааллар ити хас случай хас да случайдар бааллар. Бу улан тыыннаах төрөөн сылдьар оҕолорун батыһыннара сылдьар туртастар. Туртаһы кыһын уонна күһүн бултууллар балаҕан ыйыттан саҕалаан ахсынньы ыйга диэри уһахтыахха эмиэ сөп. Аня Васильева, Иннокентий Артамонов, Дьокуускай, Саҥа күн.